Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 12 2025 tlawngkai ni khat zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Mindat i bomb an thlakmi ah minung pathum an thi. Ralhrang in Tamu i mipa kum 35 in 65 karlak meeting an ko. Federal Wings i tuahmi jammer an hmang thawk. Battalion headquarter laknak ah ralhrang 30 an thi. Ukraine thawn thurel tlang an duh thu Russia in an sim ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding in kan lo sawm. Mindat i bomb an thlakmi ah minung pathum an thi. Chin ramkulh Mindat khuapi cu thuneihnak latu ralhrang council pawl in nithum sung a pehpeh in raldohnak vanzam thawn bomb an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pathum an thi i tualsung mipi umnak inn 35 khal a siat tiah Mindat peng Sempiuk hruaitu pawl komlam cun an sim. Chin ramkulh Mindat peng Sempiuk hruainak i ṭuanvo neitu Salai Yaw Mang cun Chin ramkulh Mindat khuapi le a kiangkap pawl cu ralhrang council pawl in raldohnak vanzam thawn a liamcia May ni 7 zinglam nai 1 le minute 30 hrawng ah siseh, May ni 7 zanlam nai 2 le minute 40 hrawng ah siseh, ṭum hnih bomb an thlak. Cuvekin May ni 9 zanlam nai 10 le minute 30 hrawng khal ah raldohnak vanzam thawn ṭum hnih bomb an thlak lala. Chin ramkulh Mindat khuapi le a kiangkap ah zianghman dohawknak khal a um lo. Hmunram nor i cangvaihnak khal pakhat hmanh a um lo. Zianghman buainak le dohawknak khal a um lo nain ralhrang kawngsil pawl cun tu le tu rori raldohnak vanzam thawn bomb in thlak ṭheo. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hin raldohnak vanzam thawn bomb i an thlak tikah voikhat tlak ah bomb pahnih phir in an thlak tiah kan thei. A liamcia May ni 7 sun ralhrang kawngsil pawl in raldohnak vanzam thawn bomb an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pathum an thi i acozah innpi pahnih le tualsung mipi umnak inn 10 khal a siat. Cui tlun ah May ni 9 zanlam i raldohnak vanzam thawn bomb in thlakmi khal ah acozah innpi pathum le tualsung mipi umnak inn 20 zik te a siat thlu. Chin ramkulh Mindat khuapi tla cu Chin Brotherhood Operation hmin in Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin khuapi lak tawawknak kan rak fehpi hnu ah December ni 21 ah cun Mindat khuapi sung i ralhrang council pawl i netabik umhmun an khuarnak a simi number 274 battalion cu ralhrang council kut sungin felfai tein kan rak laksak thei. Ralhrang council kut sung in Mindat khuapi kan lak thei hnu khal ah ralhrang council pawl cun raldohnak vanzam thawn bomb in thlak ṭheo tiah Chin ramkulh Mindat peng Sempiuk hruainak i ṭuanvo neitu Salai Yaw Mang cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun linghnin ruang i harsatnak a tong hleice tu Sakai, Mandalay le Baku i nisuahnak lam tel in Myanmar ram pumhuap ah May ni 2 ihsin May ni 8 tiang zarh khat sungah raldohnak vanzam thawn a malpi bomb ṭum 42 an thlak i cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 28 an thi i minung 77 pawl in nasa tukin hriamhma an ngah tiah ngianlin hliakhlainak tuahtu pawl cun an report mi sungah an tarlang. Ralhrang in Tamu i mipa kum 35 in 65 karlak meeting an ko. Sakai ramṭhen Tamu khuapi sungah khuapi sung kilhimnak timi mawhpuhnak ah hawl in tualsung mipa kum 35 ihsin kum 65 karlak pawl cu ralhrang council pawl in dik lo zetin meeting an ko tiah tualsung mipi pawl cun an rel. Tamu khuapi sung i tualsung mi pakhat cun ralhrang council pawl in dik lo zet in meeting an ko timi thu cu a dik rori mi a si. Tamu khuapi sung i vengtin deuh rori i mipa pawl an ko. A liamcia kan dungzarh sung khal ah voikhat an rat ko zo. Tucun a ṭum hnihnak meeting an kawhnak a si. Kan i kan umnak venglam cu ralhrang council pawl in meeting tuah dingah mipa pawl an ko hrih lo. Kan theih dan vek a si ahcun Tamu khuapi sungah kilhimnak nan tuah ding i ralkap nan ṭuan ding tiah thuhla kan thei. Tamu khuapi sungah hin ralhrang council pawl cun a liamcia 2023 kum ah khan tualsung mino kum 18 ihsin kum 35 karlak pawl cu ralkap hna ṭuanter dingah camcawh fung an rak zukter. Cui tlun ah lo thei lo i tualsung mino an kaihmi khal an um. Tu a ṭum hnihnak ah cun kum 35 ihsin kum 65 karlak tualsung mino le kum upa pawl cu khuapi sungah kilhimnak hna nan ṭuan ding tim puhmawh ah hawl in ralhrang hna an ṭuanter tum lala. Ralhrang council pawl hin Tamu khuapi sung i kum 35 ihsin kum 65 karlak tualsung mipa an ko leh ding tiah a liamcia 2024 kum November thla ah khan thuhla an rak suah zo. Tu ah khuapi sung i um mipa pawl meeting an kawh sal ruangah thuhla pakhat kha cu a um tinak a si ko. A liamcia April thla sung Tamu Panta i dohawknak a rak suah lai ah ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi minung tam tuk a rat thih ruangah Pyusawṭhi thazaang nasa tuk in an tlasam timi khal a fiang. Tamu khuapi lak dohawknak a suak ding timi thuhla a um ruangah ralhrang council pawl cun Tamu khuapi an sunlonak dingah tuvekin a hlan khan i timhtuahnak le tualsung mipa an kaihtumnak khal a si thei tiah Tamu khuapi sung i tualsungmi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Federal Wings i tuahmi Myanmar an hmang thawk. Myanmar rampi zalennak ngah theinak ding hrang dothlengnak sualtu sung i pawlkom pakhat a simi Federal Wings Drone pawlkom cun thuneihnak latu ralhrang council pawl i drone bomb thlaknak sung i kilhimnak a um theinak ding Myanmar pawl a tuahtu Federal Shield Project i an tuahmi Myanmar pawl cu a rah suah ṭha zet le hlawhtling zet i an tuahsuak thei tlun ah ralhrang dohawknak hmun hrekkhat i an hman ṭangkai zo thu Federal Wings Drone pawlkom cun May ni 11 sun ah thusuahnak an tuah. Federal Wings pawl i an thusuahmi sungah cun a liamcia 2024 kum hnu ihsin ralhrang council pawl in drone thawn nasa tuk i bomb thlaknak a rak fehpi ihsin Federal Shield Project Federal Wings drone pawl kom cun ralhrang council pawl in drone thawn bomb mi an thlaknak sung ihsin kan him tlang theinak dingah tiin jammer pawl tuah thei dingah Federal Shield ti hmin an pekmi R&D project pakhat thawn nasa zetin tuahsuak thei dingah an rak zuam. Jammer a tel lomi drone pawl kom timi cu raldohnak carek nei lo ralkap vek men fang an si. Ralhrang council pawl hnen i bomb kan thlak ṭheumi kan drone pawl cu ralhrang council pawl i drone in thlakmi le kan kah thlakmi pawl ihsin zinzoinak kan tuah. Cui tlun ah kan i dothlengnak sualtu pawl i kan hmanmi drone thawn bomb kan thlak dan le jammer thawn rak kham awk dan pawl nasa zati kan zoi hnit hnu ah tuvekin hlawhtling zati jammer kan tuah suak theimi a si. Federal Shield Project cun Kawlram tangka ting 1500 cem in hi jammer pawl tuah theinak dingah nasa dukin kan zingzoi hnu ah a takin kan tuah suak thei lawng si loin dothlengnak sung khal ah tangkai zatin kan hmang thei zo. Ralhrang council pawl in drone thawn bomb in thlakmi kan kham theinak dingah hi drone tuahnak ah hin zatek sungah 80% tangka a cemmi hi ram le miphun ruat in le rampi zalennak ding hrang ruat in minung pakhat i inn bommi a si i zatek sungah 20% tangka hi Federal Wings Facebook page nen i an bommi tualsung mipi pawl i thawhkhawmmi tangka hmang in kan tuahsuak theimi a si. A tlun i project i Sinjammar pawl cu variant tinkim hniksak in kan tuah i FW pawl umnak operation hmunram hrekkhat ah hlawhtling zetin kan hmang suak thei zo. Cui tlun ah dothlengnak sualtu hnaṭuanpi ṭangkhawm mipi ralkap pawl i in bommi tangka pawl thawn sunzom in drone bomb khamnak jammer pawl tuah bet vivo kan tum a si. Cui tlun ah famkim zati kan ṭhehfel thei hrih lomi Research and Development Project pakhat hrangah tui tangka kan hawl reromi le a ṭul sam laimi Kawlram tangka tingzanga kan ngah theinak dingah WF i fimthiamnak le dothlengnak hrangah inn telpi in thazaang in pe hrih hram ulaw tiah mipi pawl hnenah zaangfah dilngennak kan lo nei duh fawn a si. Kan rampi a zalen theinak ding, a rei hlan i federal democracy kan ngah theinak ding, dik lo zetin ralhrang council pawl in John Thawm bomb in thlakmi sungin kan himtlang theinak dingah pehzom in ralhrang do vivo ding kan si ruangah le bomb khamnak zammar tuah bet vivo ding kan si ruangah leitlun hmun dingkim i um mipi nan zaten hi kan hnaṭuannak sungah in telpi in thazaang in pe dingah kan lo ngen duh ngaingai a si tiah Federal Wings Drone pawl kom cun mipi pawl hnenah theihternak nei in an sawm. Battalion headquarter laknak ah ralhrang 30 an thi. Paku ramṭhen Suicin peng ralhrang council pawl i umhmun khuarnak Khamaya 598 Battalion headquarter laknak ah ralhrang minung 30 kan that hnga. Cui tlun ah ralhrang minung pasarih nunglai kan kaih thei tlun ah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun 84 le jammer cep pathum tel in raldonak hrang i hman poimawhmi tamzet kan laksak ngah a si tiah NUG lam cun May ni 11 zanlam ah thusuahnak an tuah. NUG pawl i an thusuahmi sungah cun a liamcia May ni 8 sun ah Paku ramṭhen Suicin peng Ngiau Chidoh khuasung ralhrang kawngsil pawl i Southern Regional Military Command hnuai i Khamaya 598 Battalion headquarter pi cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan rak laksak zo. A tlun i battalion headquarter lak tawaknak sungah Ṭangkhua mipi ralkap pawl in ralhrang minung 30 an thenfai i ralhrang nunglai in pasarih an kai thei. Doawknak sungah ralhrang kawngsil pawl i battalion commander tel in officer le ralhrang sungtel minung 50 pawl cun an hmunpi an suahsan thlu. Doawknak sungah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin puai nga cep meithal, 75 nohpui, 81 mm, 60 mm ralthuampi tel in ralthuam meithal phunkim zun 80 le zun li, jammar cep pathum le cerek tampi kha kan laksak nga. A tlun i operation nak ah hin PDF thlanglam number pakhat operation hmunram le number pahnih operation hmunram i hoha nakin Karen National Association Brigade pakhat i telpinak in People Defense Army thlanglam special pawl kom SOF number pakhat operation hmunram Byuha 27 Nakaphiu Battalion, Tawngnyu Battalion, 7805 Battalion, 7801 Battalion, Dona Battalion, Southern Eagle Battalion, SOG Battalion, Yawngni Don pawl kom, Clown Wings Don pawl kom, Yangon ramṭhen Pah Khah Pha, Mun Pah Khah Pha, number pahnih operation hmunram i Byuha Kulim Battalion 3774, 5101 Battalion, Yangon Byuha Sitcawng, Paku Pah Khah Pha, LDF pawl komh a simi KRF, UDF rocket le drone pawl komh khal an tel. Cui tlun ah PDF battalion pawl komh pawl thawn Karen National Union, KNU Brigade pathum i battalion pasarih le drone pawl komh pawl ṭangkhawm i an domi a si tiah NUG cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ukraine thawn thurel tlang an duh thu Russia in an sim. Russia President Putin cun ram hnih karlak i lungrualnak a um theinak dingah le kahcolhnak a um theinak dingah a ra lai dingmi May ni 15 sun khi Istanbul ah Ukraine thawm hmaiton rori thurel tlang kan duh a si ti a sim thu Reuter thuthang cun an phuang. Russia President Putin cun Ukraine ram thawn tong aw in thurel tlangnak kan neih thei a si ahcun ram hnih karlak i lungrual theinak, ram hnih karlak i kahcolhnak a um theinak ding, rualremnak a um theinak ding, ram hnih karlak i buainak kan rat thawhnak hrampi kan siapbal theinak ding tumtahnak thawn tuvekin Ukraine thawn thurel tlang kan duhmi a si tiah Kyiv le European hruaitu pawl in zianghman puhmawhnak um loin ni 30 sung kahcolhnak cu May ni 12 ihsin thawk thei sehla ti dilngennak an neih hnu nai pakhat sungah tuvek in Russia President Putin nih a simmi a si. Ram hnih karlak i sualnak hrampi, dan kan buarternak hrampi, ram hnih karlak i kan davawk thawknak hrampi le hmailam caan i a thleng theimi buainak le davawknak pawl felfai zat i kan hlonhlo thluh thei ding ahcun ram hnih karlak i lungrualnak le thurel tlangnak kan neih rori a ṭul tiah kan i Russia lam cun kan hmu. Ram hnih karlak i thurel tlangnak kan neih thei a si ahcun a tlun i kan tarlangmi pawl a kim thei ko ding tiah kan zumh. A liamcia 2022 kum i thurelnak kan rak pelhsolhmi hi kan i Russia thawn zianghman pehpar awknak kan rak nei lo. Kyiv pawl i hmalaknak rori a si. Zianglam khal a si len, mawhpuhnak zianghman tuah nawn loin Kyiv rori ah thurelnak thawk thei sehla kan duhmi a si. Cumi hrang khal ah kan i lam cu kan man cia ṭhepṭhep zo a si tiah Russia President Putin nih a sim thu Reuter thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.